صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci ehsán yían añárar uore asé. Allah tabaraka wa taalar cukriya gorí, Allah tabaraka wa taala e niyamot baráiye diyé. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, hámica Allah tabaraka wa taalar cukriya goríbolla kucíc gorón. Hámica Allah tabaraka wa taalar cukriya zobanor mazé rakón, yián beci boro ham. Allah tabaraka wa taala e Kuran Corifor mazé formadde, لئن شكرتم لأزيدنكم. Cukriya goródde óile añí baráই diyum. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Nacukriya goródde óile, kufuri goródde óile, yá monot rakíyo de Allah tabaraka wa taalar azab beci boro de yián. Ikhwani, Mokka Corifor mazé añára así, alhamdulillah. Añárar bafain de, dadain de, main de hijrot goríyaré aiccé. Alhamdulillah, yián beci boro ham. Hoto bosór ói giyé goi añára Mokka Corifot. Walakin ya ikhwani, hodún añárar báiyain, hodún añárar fuain, zine la Mokka Corifor hókore adai gorér, wala Mokka Corifor kimot yián hefazot gorér, wala maa bafe keéngorí hijrot gorí aiccé de yiánor damman sóoler. Ikhwani, nomazor októr mazé garit boi táiyore nomaz no forer, bolke garit tíya gorér de hondilla gorí, manúic rastattú añçi no fare hon gorí. Kiyólla ítara to bánga sóra gari ekkán asé de yián, hendilla dami gari íba tar nozoror mazé, ítar fuan gari baccár foidde zurai no fare. Tóile ya ikhwani, ar kessú rasta fura bori, mosjidor kinare bori, mosjidor dake bori, nomazor októr mazé nomaz soli zargói, ítar bútore hono insaniyot nai, hono gairot nai, hono zomir nai. Ítare maincé to hóka forer, nizore nize uggúa hoi no fare ni, nizottú ekkana corom laga no fore ni. Fa ya ikhwani, añárar halot bodoli zargói. Tóile añárar halot bodoli zaile ói, añárar halot zodi añára bodoli felaidde óile, hono ki cis añárar uore aiccé de óile, yián ar ekzonor golot nai. Naki añí nize bazi, nizor nofsore no sóolir, nizor fuain suaindore no sóolir, nizor cóñço báiyaindore no sóolir, nizor farailla ólore la dawot dir wala nosiyot gorir. Ikhwani, dawot ín beci boro ham. Dawot endilla boro ham de, Allah tabaraka wa taala ye fosón gore de hendilla boro ham. Bolke dawot boro ham de etolla boliyare, Allah tabaraka wa taala ye hoto nobi ól de feçaiye, hoto rosul ól de feçaiye, hoto nobi farailla óler, hoto nobire hoto dhoilla aziyot diye, e dawotolla. Hoto nobi duniyaittú furai giyé goi, hoto nobire mari felaiye, hoto nobire cohid gori felaiye. Wa maa haza Allah tabaraka wa taala e dawot no tiyagara. Kiyólla buli hoile, dawot hoó de yián beci boro ciz de hétolla. Allattú fosón lage de ciz de hétolla. Allattú muhábbot lage de héndilla ciz de hétolla. Zetodin dawot asé farar mazé, zetodin dawot nosiyot asé, hetodin fara yiánor mazé hér asé, bolke aman asé. fara yíanore Allaye hálak no goríbo, zetodin farailla bóle dawot dibo, ar dawotore fosón goríbo, muhábbot goríbo. Allah tabaraka wa taala Kuran Córifor mazé formadde, وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Farailla ókkol zodi muslih de óile, farailla ókkol zodi dawotore fosón gore de, muhábbot gore de, héndilla de óile, farailla ókkole dawot de de manúic, héndilla manúic de óile, ítarare Allah tabaraka wa taala ye hálak no goríbo. Hétolla báiyain ókkol, murobbi ókkol, dawotore fosón goron, dawotor hamor mazé tákon, lain yíanor mazé tákon, beci boro ham. Añára tafsire Kuranil Azim, bout hoddúr aiccí Surat Hudor mazé. Aziya Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalamor kissá wakiya, beci cúndoijja kissá, beci cúndoijja wakiya. Allah tabaraka wa taala ye añárare Kuran Córifor mazé fúnar. Hozrot Ibrahim aláihis salamor hañsé zedde naki golba hodún aiccí. Allah ye hoódde, ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Subhanallah. Hozrot Ibrahim aláihis salamor hañsé Allar firista ókkol insánor surot loiyaré zedde naki aiccí. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Subhanallah, bacárot loiyaré Hozrot Ibrahim aláihis salamor hañsé aiccí. Kiyór bacárot? Kiyór bacárot buli hoilé, yían alok wakiya, ikhwani. Allah tabaraka wa taala ye bacárot buli hoódde, zedde naki Lutor koume hodó kisimma, hodó dhoilla burai ókkol gorá cúru gorí félaiye. Ze burai naki age no accíl, agor maincór bútore no accíl. Tóile Lutor koume héndilla hodún burai ókkol bair gorí félaiye, héndilla hodún burai ham ókkol, rasta ókkol neelai félaiye. Hítarare hálak goríbolla Allah tabaraka wa taala ye firista de félaiye. Tóile Ibrahim aláihis salamor hañsé firista ókkol aiccí de, duiyán bacárot loi, ekkán bacárot óiye de, Hozrot Ibrahim aláihis salamor bouwottu, Sarattu fuain no, bas maiyafua. Ibrahim aláihis salamor bocá darana ói giyói. Hé bocát Allah tabaraka wa taala ye uggwá fua dibo de, yíanor bacárot dibolla firista de félaiye. Ikhwani, fua don, bura bocót, baswala maiyafua, endilla lamba zindigi baade, bura ói baade, yían beci boro bacárot. Ikhwani, yían ek dinna bacárot no, ek wokto wala bacárot no, bacárot yían ek rasta wala bacárot no, ek rasta mani fuain nái de manúic íbare bacárot don, fuaindóre. Fuaindór bacárot don, bana héndilla no. Ze Allaye niki Ibrahim aláihis salamore bura woktot baswala maiyafuare endilla hálotot fua di fare, endilla woktot ze Allaye fua di fare. Ze Allaye niki insáni tobiyote biccác gorí no fare de héndilla cízore ói banai di fare. Ze Allaye niki insáni zeheniye no mane de héndilla cízore ói banai di fare. Hé Allaye aró dhoóñr dhoóñr boro boro ham ókkol gorí fare. No de hamore ói banai di fare, ói de hamore no banai di fare. Insáne tasawwur gorí no fare de cízore wujudor mazé aní di fare. Allah tabaraka wa taala ye honó ham goittó saá de óile, Allaré honókiye rukíyo no fare, Allaré honókiye rakíyo no fare, Allaré honókiye manáyo gorí no fare. Allah tabaraka wa taalar kudrot beci boro. Allah tabaraka wa taalar kudrotor mazé honó hód nái. Ikhwani, Allaye hoódde, إنما أمرنا, Allar amor, Allaye honó ciz saádde óile, أن نقول له كن فيكون. Honó ciz Allah tabaraka wa taalattú mone hoódde óile, kun, ói zagói, ham yían ói zagói. فيا إخواني, Allah tabaraka wa taalar kudurotor mazé honó kiyór hóde nái. Honó kiyór mogos nái, honó kiyór zehen nái, honó kiyór tasawwur nái, honó kiyór eradot nái. Allar kudurot hár kudurotor uore. Allah tabaraka wa taalar kudurotor honó hód nái. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, tuáñttu zendilla sinta óibo ók, ze fercani óibo ók, zendilla duk aibó aiyók, ze dhoilla fercani ól tuáñr dilor mazé aibó aiyók, iín bodoli di faribó honín, hálotore bodoli di faribó honín, tobiyotore bodoli di faribó honín? Ikhwani, Allah tabaraka wa taala ye fare. Tóile Allar uore acá rakó, Allar uore ummid rakó, Allar uore biccác rakó, Allah tabaraka wa taalar uore iman rakó, Allah tabaraka wa taalar uore yakin rakó. Ó bái, zendilla sinta óibo, zendilla fercani óibo, mokhlukottú magiyaré honó ciz Allar amor sára tuñí fai no faribá, walakin Khálikottú magótte óile Allah tabaraka wa taala kadir muktadir. Ó báiyain ól, mokhlukottú zeto bec mage héto naraz ó. Ekkán ciz barbar magile mokhluke tuáñre hoibó, barbar ken magor, tuáñre homot no ditam. Lekin zodi Khálikottú magódde óile, zeto magibá, héto kúci óibo. Hétolla hoódde Allaye, ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Bocárot leer asé, al-bucra. Holizaye mane den, saireye den, kúcir bocárot. Ya subhanallah. Al-bucra. Hondilla bocárot? Ziyán bocárotor ikká saireye, ze bocárotor ikká zehen direye, ziyán niki dile mone hoór, walakin añí fariyum de yían añáttu biccác no accíl, añár háyalot no accíl, endilla ekkán ham óibo de yían. Ikhwani, hoto ham insánor háyalor mazé no táke, hoto ham insánor zehenor mazé no táke, walakin Allah tabaraka wa taala nái de ciz yíanor wujudor mazé aní de. Allah tabaraka wa taalar kudrot beci boro. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Arek mani ó báiyain ól, hodún manúic ól, ziíne burai ham goríto, hórafi ham goríto, ítarare hálak gorí felon, dóngco gorí felon, ítarar uore azab nazil on. Zalem manúic ól, kafer manúic ól, naforman manúic ól, ítarar uore azab nazil ó de yíanor mazé bála manúic kúci ó. Hétolla Ibrahim alaihissalam kúci óiye de, Lutor koumor uore azab nazil óiye de yíanot. Ikhwani, Lut alaihissalamor koume gorí félaiye. Aijjó asé fara yían, ziyánore niki Al-Bahrul Mayyit buli hoó, mora doriya buli hoó. Hatta baaz maincé asura cíkibálla, hé farar kinaror maincé asura cíkibálla doriya yíanot za. Kiyólla? Hoddé yíanor mazé ere asuri no zanileyó báci báci táke, faní manúic mikká no golabe. Tóile endilla doriya ói giyé de, asolor mazé doriya no accíl. Allah tabaraka wa taalar azab manúic inore, fara yíanore, guñça farare Hozorot Jibril alaihissalamore Allaye deháiye, fagor matá diyaré guñça fara yíanore hári loi, uor mikká tuillé goi, ilan asmanor kinare. Subhanallah, hatta asmanor firistaye tosbih gorer din, Zobinor manúic íne fúne fán, zobinor mazé háiwan asé, insán asé, ítarar awaz asmanor firistaye fúne fán. Hondilla uore tuille goi, hondilla asmanor kinare leinni. Asman, ziyán niki añára asman buli hoóir, yían suge sai faridde héndilla no. Añára suge dekídde yían asman no. Tóile suge dekídde yían uor mikká sailé yían ki? Tóile añára suge dekídde yían hoddé insánor ahíri nozor. Uggúa insán hoddúr dekí fare dé, háli zaga óile, kúla zaga óile, hoddúr dekí fare dé, ibá insánor ahíri nozor. Tóile insánor ahíri nozor, añára dekídde yían, tóile asman hondilla, hottór ar hoddúr dure, zodi ó báiyain ól, sóiyi hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre zanai diyé, 500 bosóror rasta. Héndilla uore, héndilla usol, e asmanor kinare loi zai, zodi are uldhai diyé dé óile, naddhiyai diyé dé óile, ya ikhwan, aró e azab endilla azab no. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها. Kinare loi zai, naddhiyai diyé, uldhai diyé, subhanallah. Keén ói giyé de hálot? Manúic ín uore tákkil de, zobinor uore tákkil de manúic ín uldhai zeddé niki diyé zobinore, manúic nise ói giyói, zobin, meçi, far, uore ói giyói. Toba manúic ek mikká forer gái. Zobin ítarar fisé, bout fisé, zobin ó forer gái. Ítara forer gái de cómot, eddurot forer gái de no. Ítarar hañsé fattór forer, darar gaar mazé hondilla fattór. Ze fattór niki ítaralla leikká. Zar fattór tar gaar uore, ekzonor íba ar ekzonor uore no. Feya ikhwani, zodi zar íba tar uore de óile, ar ekzonor uore no de óile, ikhwani, tuáñr uore ze fattór asé, tuáñttu fattór íba hámaha zane. Allah tabaraka wa taala ye zodi en hoó de óile, مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. Zalem ókkolor azab íba dur no goijjó, íba beci boro azab. Zalem ókkolor azab íba laibo. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Allar firista ókkol zeddé niki bacárot loiyaré aiccé. قالوا سلاما. Salam hoi cúru goijjé. Ya ikhwani, uggúa manúic ar uggúa manúicor loi dola óile, uggúa musolman ar ek musolman loi dola óile, salam don, yián hók, yián wajib. Hétolla salamor bála mani, cúndoijja mani, assalam hoó de yián Allah tabaraka wa taalar nam hoóre cúru mani. Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, Allar nam yián kaferoré di no fare de, hinduré di no fare. Kafer hinduré, Yahudi Nasararé, assalamu alaikum hoi no fare de. Kiyólla, yián añárar Allar nam de hétolla. Allah tabaraka wa taalar namor ozon asé, kodor asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame zeddé niki Yahudi Nasara ólor hañsé dorhás leikké, yá ki leikkíl de? السلام على من اتبع الهدى. Ze manúic uwáye Islam ainné, Islamoré muhábbot goijjé, fosón goijjé, dile mainné, manúic íbaré salamu alaikum, manúic íballa salam forilam. Salamor foóila cúrur mazé óiye de Allah tabaraka wa taalar nam. Allar nam baade salam mani dua, salamotor dua. Allaye tuáñre sóiyi salamotor mazé rakók. Allaye tuáñre buraittú, hórafittú, dukkóttu, musibotottú, sintattú, balattú hefazot gorók. Tóile yián hondilla cúndor dua. Baz maincé salamor maáni no buzé de, étolla bóli ki hoó, siçí dibar cómot mazé, age siçí de beça zodi córif de eri, borore salam, cóñçore dua. Faya ikhwani, aslan salam maáni ki? Tuñí de borore salam bóli hoiyó, cóñçore dua bóli hoiyó, aslan salam maáni ki? Hoó de salam maáni salam. Salamor maáni gán besarar nati no buzé, tóile forók gorí félaiye. Aslan salam maáni dua. Taiyib, ehón diyan loilam. 3 lomborot mazé salam maáni añár torfóttu tuáñlla aman. Añáre no dhoraiyó. Hétolla añárar hodún maincé waz sáb uggúa faiyé, moloi sáb uggúa faiyé, ki sáb uggúa faiyé, dóriye cúru goríbo de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Keén Allar nam loi cúru goijjé, keén salam loi dua loi cúru goijjé, keén aman loi cúru goijjé. Baade sát baade urus tul galali, galali goijjé baade hoó de hondilla buzí faijjó bóli acá gorí. Hono golot óiye de óile maf gorí diyó. Masha Allah, alal akhlaq ar raqi. Enkén akhlak, cúru goitté salam, baade endilla galali goré de, cóitane edde córmaibo de endilla galali, baade ahérottú aiyóre hoó de buzí faijjó bóli acá gorílam, ére ki buzí faijjí nái? Galali gín baade edde cúzur buzí no fari. Yar baade ahérottú hono golot óiye de óile, yá direct maf no sar, hono golot óiye de óile, hono hórafi óiye de óile, hono biyadofi óiye de óile, añí maf sailam. Faya subhanallah. Ikhwani, salam maáni añár torfóttu tuáñlla aman, no dhoraiyó añáre. Agor zobanat hástatan manúic hodún rastar mazé tíyaiyóre hotá hoitó, kiyólla, gór no accíl de hétolla. Tóile ar uggúa manúic añçi zaibar cíntare dhoraitó, hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame cíkai diyé de, "Al-marru alal qa'id", uggúa añçi zargói, híte tíyai roiyé de manúic ínoré salam diba, yáni añí musolman. Yáni añí tuáñralla dua gorír, yáni añár torfóttu tuáñralla aman, añí tuáñralla hono aziyot no goríyum, añí tuáñrattú salamot sai, yáni ere 4 lomboror maáni. Hétolla ó bái, enol, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" hoilé, "Wa alaikum assalam" hoó fore de. Hétolla hoó de manúic uggúa yián háyal goijjé de, salam musolmanor hók, hodún musolmanottú ar hodún musolmanor uore hók asé. Héçe bútore salam dile salamor juab don tuáñr uore yián wajib, tuñí de asé juab diyó. Wal muckila hodún maincé "Assalamu alaikum" hoi salam no de. Bolke hátta namazor mazé kari beci óiye de honi fari, añára hoito fari bái, ibá kari sáb beci óiye. Tóile de nomaz foráibar cómot mazé yó, "Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum." Fúinni, honi fari hon mosjidot, walakin hakaza sami'at. Hodún maincé "Salamu alaikum" en hoó. Ikhwani, mal farqu bain "Salamu alaikum" wa bain "Assalamu alaikum"? Ikhwani, "Assalamu alaikum" yiánor mazé alif lam mazé ki faida aiyér? Boro salamot añí tuáñlla magilam. Bála salamot tuáñlla magilam. Zedún salamot asé beggún tuáñlla magilam. Zedún aman asé añí beggún tuáñre dilam. Salamu alaikum mani héçe hól asé. Hétolla hodún manúic zetará niki behasúra ham beci goré, maincóre nuksani de, maincóre galali goré, Allaye añáráre cíkai de ítarare hoó de, "Salamun alaikum, la nabtaghil jahilin." Salamun alaikum mani tuáñra añí loi hono elaka nai, tuáñra añí juab no dilam. Juab no didde hono añí ajiz de hétolla no. Juab no didde hono kiyólla? Tuáñra juabor layek no de hétolla. Tóile salamu alaikum loiyóre, assalamu alaikum loiyóre beci forók. Hétolla báiyain ó murobbi ól, duniyair mazé zedde niki holaholi duniyai, hétolla kamilor sáte hoó fore, Kiyólla? Maincóttu holaholi asé de hétolla. Amma ahérator mazé kolob zeéñtte niki saf, ahérator mazé holaholi nái, firista ókkole hoibó de, سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Ahérat loi duniya loiyaré hodún cizor mazé kiyas gorí no fare. Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, Allar firista ól zeéñtte niki aiccé, ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى. Bacárot loi zeéñtte niki aiccé. Foóila cúrut ki hoór? Salam. Subhanallah. Hodún ulama ókkole uggwá ayator ekkán faida bair gorédde. Hoódde Allaye hoódde, الذين تتوفاهم الملائكة طيبين. Hoódde hodún manúic, bála bála manúic ól, ítarar foran loibálla zeéñtte niki firista aiyé. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم. Firista ókkole hoóde hondilla, salamote salamot, añáráre no dhoraiyó. Ya subhanallah. Hétolla hodún manúic moribar cót Allar loi mulakat diyanore muhábbot goré, fosón goré, Allaye yó hítarar loi mulakat diyanore muhábbot goré, fosón goré. Kiyólla? Manúic ín dil bála de hétolla, manúic íne bacárot faiyé de hétolla. Hodún ulama ókkole hoóde, "سلام عليكم", firista ókkole hoóde yián mani hoóde Allaye tuáñre salam hoór, en hoói salam foóñsa, ya subhanallah. Ó bái, yián beci boro bacárot. Ó Allah, e bacárot ttu añáráre mehrum no goijjó, añárar maa bafore mehrum no goijjó. Zaré zodi foran loibar cómot en hoó, Allaye tuáñre salam hoór, híte ar dhoraibó né foran yián gosái dite? Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, musolmanor ham cúrut, honó hamot, aijjó firista ól aiccé diya, tóile cúru gorédde ki loiyaré? Salam loiyaré. Tóile salam zobane de hoón, "Salamu alaikum" bála. Salam át diyaré musafa gorón yián bála. Ek át ó di fare, dui át ó di fare. Añárar íba eddin mikká sóiyi asé. Añárar maincé salam dile, diniyan de át. Ói, hodún maincé hoóde e zobanar, hoóde duniyar mazé zodi maincóre mafito mone hoilé, hoóde salam dibe. Kiyólla? Hoóde hodún maincé salam dite gas diye fán át yián. Ítar bútore kessú fokór no táke, héen no goittó. Ar kessú salam de de manúic hísabe. Hodún maincóre duniyat de salam. Ar asté sumaiyó de héçe goré. Ar hodún maincór bana onlin bata dittiri, eddur beci óitolla. هذا كثير كمان. يا أخي، أنت ما تعرف تسلم كده، السلام عليكم كفاية، لازم تسلم، لازم باليد. بس الدور كده كتير. Hoóde manúic salam loiyaré mizan. Tobe salam loi mizan mani, át hodún maincé cemodor ham goré, átor mazé kessú no fini, kurek mare, rastar mazé tuáñre lot fai salam dito aiccé. Ítar át beggún ajurot de meçit de cemot. Hítare tuñí zodi asté gorí salam diyé de óile, هذا لا يعني إنك متكبر، ولكن هو, íte salamore mofruz de héilla no gorón accíl. Hozorot Abdullah ibn Masud rahimahullah taala formadde, hoódde añáre Rosul sallallahu alaihi wasallame, التحيات لله والصلوات والطيبات, namazor íba cíkadde, hoódde añára nobir duniyator mazé, ya subhanallah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Hoódde añár loi salam diyé, añí salam diyí. Aró ekkán át mubarak añár átor uore diyé. Zeén añárar maincé salam dile, eddilla mikká sóiyi asé, añárar baali uwá. Duniyat didi ba. Hoódde, "ويدي بين يديه." Añár át yián Rosul sallallahu alaihi wasallam dunú átor mazé. Yehón Allar firista ókkol aiyóre, "قالوا سلاما." Salamot. Subhanallah. Ehón e zobanar mazé noya manúic, furan manúic, hodún maincé binna sóore ga musori musori salam dile tará ibá salam ar dilla. Gali no dile salam di ibá no lage. Hítara héndilla ógiyé de, zoban héndilla ógiyé de, zetún gúm zaiye, hétun rahámot de amanot. Gúmottu dam faiye, horoli cúru óiye, hoói fuçe, ibá fuçer. Kuran foredde no, salam dedde no, dua goredde no, dehagin. Ki? Hoódde añárar salam endilla di. Subhanallah, endilla hálot ógiyé de, galali fúnile, gaar mazé no lager, bezaró no lager, dukó no lager, kessú no lager. Ite aiyóre tuáñr maaré gail don, baforé gail don, guccí diya gail don. Tuiyó añcor hé hé gorí añcor, tuiyó hodún dor. أي انحطاط أكبر من هذا الانحطاط؟ En nise ká fori giyé goi añára. Akhlak endilla dúiya ká ói zargoi. Akhlak añárar ine foñsi ká zargoi. ليش يا إخواني؟ Añárar torbiyot endilla no accíl. Añárar maa bafe to añárar endilla torbiya ibá no de. Añárar torbiya ibá boilla bodoli ká zargoi. Bolke honó ekka maincé aiyóre salam dile ehón añárar farat firi sai añára. Ite farailla no aki. Kiyólla añárar farar mazé salam no de. Subhanallah, tezakkar de ek zobanar mazé ekkán zagat bura manúic hodún rastar iyót tiyari, góror iyór mazé dekka banaiyóre. Héçe hodún manúic zaibar cómot mazé, "Assalamu alaikum" hoiyóre, bura manúic inore salam diyóre ki. Hítara bosende rastat añçi zaibo de salam. Tóile bura gine matar, "Ó bái, ene likká aiyó, fuain tuáñra laibo, tuáñra hon farar?" Kiyólla? Hoódde añárar farar zugagor fuain fottí din zagói de aiyé de, uldha galali gorí aré, tuáñra salam di zor tóile tuáñra añárar faijja no. Faya subhanallah, ya lillahil ajab. Añárar faijja no, ki loiyaré zoijje de? Salam loiyaré. Subhanallah, Hozorot Hódir aláihis salam zeédde niki saddar forza félaiye, Musa aláihis salam aiyóre yían foóñssi giyé Hódiror yían mazé. Hódirore zeédde niki salam diye, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Tóile Hódire hoódde, "وأنى بأرضك السلام." E zagar mazé salam no de, tuñí hoçiyar manúic, honnúa, tuñí aijja keén salam dila? Baade hoódde, "Wa alaikum assalam." Mustagrib, añárar farar maincé salam no de, tuñí honnúa? Hoódde añí Musa. Hoódde Musa Bani Israil, Bani Israilor Musa né? Naam, añí Bani Israilor Musa. Tóile ash-shahid minal kalam. Hódire hoódde, añárar farar maincé salam no de, aijja salam dódde íba honnúa? Faya ikhwani, Allar firista ólor tobiyot, Allar nobi ólor tobiyot, bála maincór sifot, endilla dola óile salam diyaré cúru gorón. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما. قال سلام. Subhanallah, Ibrahim aláihis salam salamor juab. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. Ikhwani, arek zagat hoódde Allah, هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Hoódde, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuáñr hañsé Ibrahim aláihis salamor górbawolor kissá foóñsse né? Hondilla górbawol? Hoódde ekram lot faiyé dé héndilla górbawol. Ikhwani, górbare ekram gorón. Te añárar maáni attú nái de óile hozzo gorí aní aré górbare háñde hána hábo. Baade guñça 2-3 mac hozzo ín fúzor, ibá górbare ekram no. Górbare keram ó báiyain ól, añáttu zeddúr imkani asé, dil kúliyaré, dil sáf goríyaré don. Aññí fari de héddur, aññí no fari de héddur ekramalla zorurot no. Bal baáz maincé melar mazé endilla uggúa kanun banaiyé de, Yahudi kanun, Yahudir kanun de diyé félaiye. Honnúa, hode Izid gidir wala in gussahan, incállah in gussahan in talata, ecé Izid gidir. Ashan Izid gidir. Hode ek decci basók, toóu ekkán dal no homok, ekkán dal no be, tinnán dal homok, toóu ek decci no basók, kiyólla ek decci basá foredde? Hode maincé no hoóban, añára mela, mela háibo de. Ya subhanallah. Thiañ gíne giyói, roto giyói, melaye giyói, suwab ódde. Maincóre hoibólla buli, maincé hoibólla buli aré mela goijjós, lillah no gorós. Ya ikhwani, añárar zoruf ehón bicí sab. Melar mazé zeto hom manúic matai faro, yala eto hom manúic matai. Faille mela bana. Añáro femili, tuáñro femili, maassalama, fúrai giyói. Ettór mela goríbar honó zorurot nái. Bal wallahi ma'al asaf ash-shadid. Añáttu corom lage de cis. Aññí mela goríballa maincóttu ze thiañ magi goi. Ubáre hoóide añáre gusto do, ubáre hoóide añáre soil do, ubáre hoóide añáre bát do, ubáre hoóide añáre faní do, kiyólla maincóre hábaibolla. Ó maincóre hábaibolla buli añár izzot tán añáttu félai diya foribó né? Hoóde no, maincóre hábaiyum de yián no izzot. Feya ikhwani, hodún mafahim hámaha bodola goré. Añáttu zeddúr imkani asé, aññí zeddúr fari. Ikhwani, baáz fuainde, baáz górot, biya óibar age beca beci thiañ hózza gorí féla. Kiyólla? Hóde biya ói baade aste aste fuñzi diri. Aññí añár juwan bái, hoccá bái, dula báiyore nosiyot gorí di. Hózza gorí aré biya no goris, kiyólla? Tui ilen biya zaiyós fán, ibá tuáñr ahéri zindigi buijjós niki no? Zindigi biyar baade aibó de ibát hórsa aró beci de. Tottú hoçé hórsa ela. Iín ammá hózza gorí aágiyós goi de óile, biya gorí baade aññí fúnziyum, biya gorí baade dui dhebol, tin dhebol ammá de foribi hózza. Dukkót aró beci foribi. Ki biyar baador hórsa ki salabi, náki biyar agor hórsa hodún aiccé de búzibi? Hétolla hózza no goris. Hózza no goris, kiyólla? Aijja háñci báci diyé loiyós, háilla galali, fóoru maramari, toccú beezzot. Tóile ya ikhwani, maluc dai. Allah ye hoódde añáráre, هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Ibrahim aláihis salame górbawolore ekram goijjé, e ekrami mukram górbawol inor hóbor tuñí faiyó né? Faibó, Allah añára yó fúni na. Tuñí górbawol in ekrami górba hoódde no ni? Tóile górbare keéngorí ekram goré de, Ibrahim aláihis salame keéngorí ekram goijjé de, Allattú fosón laiggé de, añára yó fúni, añárar hañsé górba aile añára yó ekram gorí faribá. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. Ibrahim aláihis salam aiccé. Górbawol zeddé niki aiccé Ibrahime deikké, hítara Ibrahim aláihis salamore rastat táite salam diyé. قال سلام. Ibrahim aláihis salame salamor juab diyé. قوم منكرون. Koumun munkarun mani, tuáñrare to no sinilam. Añárar bura ól hásotan, honókka manúic beraitó aiccé, ze górot bura asé héçe ailé, tuñí haré fua, dada honnúa, nana honnúa, decór honnúa, tottú sina no foribó, hon farar, bostar dada honnúa hoó, nana honnúa hoó, eéngorí goitté goitté ekena mani. Ótote agiyé de, ótote, báifute, Subhanallah, hontú hontú ekena banai félai, in gottú nelibar fóñt dil fore zagói háli. Góror bútore de aijja ekena hás, tuáñra hás. Faya subhanallah, nafsal manhaj. أنتم قوم منكرون، قوم منكرون، خبر مبتدأه محذوف. يعني أنتم قوم منكرون. Tuáñrare to no sinilam. Tuáñra hoçiyar, hon farar, hár fuain, hon decótta. وهنا موقف. Yót ekkán sual asé. Ibrahim aláihis salamor zobana, thándar zobana, cántir zobana. Hé zobanar mazé bum no accíl, dhahañt ókkol endilla no accíl, gór goli suri nibá de héne dhahañt ókkol no accíl. Ehón añára e zobanat Ibrahim aláihis salam no sine de manúic dune gór goli goli yián hoiyáre, añí góror dorza diyé zakon, honó uggwá añár góror yián de zaibar cót, لا والله, añí aijjó añáre dá foribó. Tóile añárar mazé goli, goli baade suri nilai sair fañs zon asé tará. Tiañ hoçé asé dahái de, sompotti hoçé asé dahái de, te añí ki gorí? Illa zodi are am gorba de óile, am gorba mani, añí dui zon, tin zonore dawot di, híbar fúañti sair fañs zon ítara ainné, mosjidor mazé añí aiyóre musolli ólore dawot di, tóile héçe hoto manúic ól aiccé, mane háliga añí ekzon no, tóile لا مشكلة. Lakin añí góror mazé háliga ekzon. Añáttu fuain suaine nai, añáttu báiyaine nai. Tóile añí háliga uggwá morot fua. Tóile añí rastattú tinnúa hoicca hoicca fuain, sairgúa hoicca hoicca fuain, fañsúa hoicca hoicca fuain. E añár górot ama hána aidó aiben hoi gór golai. Baade añáre baijjé re. ولذلك añárar zobana asé, فسد الزمان. Zobana zedde niki hóraf ói giyé, aman zedde niki homi giyé, hétolla ezzone siçí de feçádde, ezzonore hoódde دنيا ما لها أمان, hoódde duniyait aman nai. Kiyólla? Hoódde añár jiranor góror mazé añí fossala sur goitte goillé, saidde añár talla dibo tar góror mazé. دنيا ما لها أمان. Añí fossala sur goitte goillé ri, añár talla de gai tar mazé. Hoódde دنيا ما لها أمان. Tóile ya ikhwani, ehón manúic hótara ói giyé. Maincór monttu góror feçi hoçé, tiañ hoçé asé, neelai de óile. Hatta ekena óile edda, macállah, rata rat cakal ói zagin. Tiañ feçi ba de, suke saá no fare. Tuñí entu hasat gorí, algowal gorí tiañ neelot de, ikká saá modot fore fele, yela, dola, bor, honkunot, hondor fot, hoddurot, rata rat dukku cakal ói giyé. Hontú tiañ neelot din añí kiyal gorí felai. Baade tuñí zaile goi añár fakot añí aái zaiyum goi. ولذلك, zare tare gór no gole. Ibrahim aláihis salame gole faijje, añí ke gole no faittam, en no hoic. Kiyólla? الزمان مختلف. Ibrahim aláihis salamor zobana no óibo. Tóile Allah ye hoódde, إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. Gór golai. Ítara ye gór goli moto salam hoiye. قال سلام. وعليكم السلام hoilo. قال سلام. هذا مبتدأ خبره محذوف، أي سلام عليكم أو وعليكم السلام. قوم منكرون. إبراهيم عليه السلام كان قوي شخصية في البيت. Beci doro manúic. Tasawwur goró, zeén rahámot wala manúic tákkil, zeén dil norom wala manúic tákkil, héndilla doro manúic tákkil. Keéngorí ói fare uggwá manúic norom o doro óiye, keéngorí ói fare? Ó bái, beasúrar mazé hotá manúic norom o doro óiye, hókkor mazé ekká no ainle no faitto. Ibrahim aláihis salam góror mazé beci doro manúic tákkil. كان قوي شخصية. Zeén bouware ador goittó, zeén góror mazé rahámot wala tákkil, héndilla hókkor mosálat, كان قوي شخصية, doro mikká tákkil. والدليل, doro de قوي شخصية dalil, fottí din gorbane, bouware hoóde, uçíyare raníyare añár góror bou ókkol rahába. Saide tuñí loi añáre fottí din gorba aníyare góror mazé bouware rañdíte hoi saide. Añáre to añár gorbar takat mela mari bútore re. Cinderella bóli de aijjó niki fottí fottí rañdíte mai. Hoçolot to angul Allah de aní cúma di. إخواني، قوة الشخصية. فراغ إلى أهله. إذن من معالم إكرام الضيف, gorbare góror rana, góror hána don, yián ide ekram. Gorbare hotelor hána donottún góror hána don ekram. Kiyólla? Hotelor hána gorbaye rastar mazé beraiyóre kintu hái faribó. Añár góror mazé aái hána fore. Tóile añár góror mazé zeñtté niki aiccé, añár bouwor rana don, yián ekram. Wa subhanallah, ranar mazé beggúne nun ín dede, olod ín dede, mosolla ín dede, futhi ín dede, ek góror rana ar ek góror rana dóilla no. Ó zodi ín de de, hoódde, "Macállah, tuáñrar rana beci moza, ator mazé borkot aiccé tuáñrar." Tóile endilla hoói de aiccé, "Macállah, no, tuáñrar góror hána beci moza." Tóile yá kene gira ó fúliyaré ettór ói giyé, kiyólla? Hoódde itará góror mondi beci moza de. Haror mazé di mondi hábaile hone hoibo? Hoódde beci moza. Hotelor mazé eno hendilla moza. ومن الفهم المقلوب, maincór uldha demakor bútore honó uggwá maincé moza hána hái niki góror mazé ken hoó? Macállah, hána iín hotelot hái na. Hotelot hái niki mozar hána? Hoódde macállah, góror ain deban. Tóile honnúa moza de ar bútore háibo? Góror ibá moza óile hotelor dilla, hotelor ibá moza óile góror ibár dilla. فيا إخواني, góror hána moza beci, dam beci, ekram beci. Hétolla hoódde, فراغ إلى أهله. Fa, ibá ki der? Robar, gorba ól boiccé. Gorbare rakíyaré bouware hóbor dibolla heddúr thaim nái Ibrahim aláihissalam. Hé ene gorba faiyé dóri félaiye, aiyó no ma, añára de aijja hána, añára de añára. Na, añára ar mikká zaite hono mikká hána nái. Añár farar mazé aiccó hána añára. Dóri gorba ól górot loi. Baade bouware hoódde, yala, uth, raindé boi. Idan eddúr de thaim nái de, age bouware hóbor di na. Bouware aní faribó naki no faribó, ekku mocuwara óile sai na. كان قوي الشخصية إبراهيم عليه السلام. Añí gorba aníyum, añár bou óile añár gorbare ekram gora foribó háma. Héçe añí age hóbor dim niki? Añáttu age hóbor diya no foribó. Wallah, Ibrahim aláihissalamor zomanar manhaj beça enne beci beça há foribó. Fottí din fottí din gorba aníle tuli asar maribó. فراغ إلى أهله. Bouwar hañsé aiyóre hoódde, uth. Kene de? Gorba aiccé. فجاء بعجل سمين. Boluwar, boli, gura bocwala goru. Ya subhanallah. Moza ba, sine naki no sine? Hétolla moloi maincór dóilla bóle moza honókiye no sine. Moloi ókkole beci moza sine. Kiyólla? Moloi de hétolla, mui loi, baade tuáñra loiyó, tuáñra hoó. Age mui loi. Ar gín háiyaile baade tuáñra. ومن قديم الزمن حتى أصحاب الكهف. Kahaf or mazé zedde naki hodún bála bála manúic ól, bála bála fuain ól. Goillil Kaháfor garar bútore gúm zaiyé, lamba bosór tham faiyé, hítara táki de hokkán din ekzonor hánalla de héçar. Ken hoór? فلينظر أيها أزكى طعاما. Sac, moza gín aníbi de, beañsura gín no aníbi. فلينظر أيها أزكى طعاما. Ya Ibrahim aláihissalam, ijil mani gura bocwala goru. Samin mani boli. Boliyó bocóto gura, moza beci ni. Subhanallah, Ibrahim aláihissalam endilla ekram wala dekkíl de. Hétolla hoijjé de Abu Difan, beci ekram goittó maincóre. فجاء بعجل سمين. Boli sói, goru sói bainné. Taib, ehón sual, tará beggúne tinnúa manúic. Ibrahim loi de sairgúa manúic. ما حاجة العجل؟ Eto boro boli sói, goru sói, iba kiyólla ana forer, kura inde kura inde zaite. Subhanallah, Ibrahim aláihissalamor hañsé gorba nuaile, farailla óile bóle gorba duaito. Kiyólla? Farailla óile tu kiyólla Ibrahimolla gorba dua forer? Hítarattú dil yián no accíl gorbare hába diya. Ibrahim aláihissalamor gorba aile, jiran ókkole hoitó de, aijja añára yó góror mazé kessú no goijjí, kiyólla? Rizik ai foóñsise ge, hána ai foóñsise. فكان إبراهيم عليه السلام, gorbare hábai, baicce din, zubanot fela no dito, jiran ól beggúnore mataito, beggúne cúndor gorí hábaito. Tóile zedin niki gorba aiccé, hédin mela Ibrahimor. Tóile añárattú fottí din góror gín háito mone hoór né, hámaha mela háito mone no hoór né, mela háibolla Borbad ói zaibo tará. Hétolla Ibrahim alaihissalame, فجاء بعجل سمين. Boli sai eni. Hána goijjé. Gór ba ek hamrat, hána arek hamrat, hána jahez gorí félai, nal gorí félai, fainal gorí félai, baade gór ba ólore mator hána háibolla yián bála, náki gór ba boi táibo, añí gór bar íñot hána ainnúm, gór ba no uçís, tor zagattú boi ták, hána íñot ainnúm, honnán bála. قرب الطعام إلى الضيف náki قربه إليهم؟ قرب الطعام náki قرب الضيف إلى الطعام؟ Gór bare hánar kinara ainné, náki hánare gór bar kinara ainné? Añárar e nettú ami kúm uzu asé no? Añára arekkán bec gorí. Awwalan, gór ba ziyót asé, yót hána aní de aní, eçé arekkán bec gorí honnán, át duwai di, yót, moksala kamani yót. Át duwai ana gorí yót tak. Muckila, honó uggwá maincór nam zodi Abdallah de óile, zar nam óibo Allah are kual hái, át dú, hoçé át duitam. Hodún hoó át dú, ar hodún át duiya, hoó añí aijjó át no dui, honó kessú nai, toóu hoó át duiya. Tóile maincóttu hána aibar cómot át dú foré, zar nam Abdallah, íbattú ar át dúa no foribó, kiyólla át duiya de étalla. لماذا هذا التحريف في الاسم خاصة عبد الله؟ Gom no lage to yián bana Abdallah modin na busari félai de. Tóile hon, فقربه إليهم. Hána gór bar kinare ainné. Saáte gór bai hána no há. Gór ba to ín asól modé firista. وهذا Endilla juab de, ze maincé niki nobi óle firistare hámaha sinibo, firista ze surot aibo no sino. Hatta Jibril aláihis salam or bútore asé. ومع هذا, ze Jibril niki ek za wahi loi nazil ór, toóu Ibrahim aláihis salame Jibrail ore no sine. فإذا يعرفون, firistare sine de, على الصفة الحقيقية, ibar hákiki sifot loi ibare sine. Aw iba isim forica dile, lekin zodi firista arekkán surot ektiyar goijjé de óile, nobiye surot yián sinonor honó zorurot no. Kiyólla Ibrahim aláihis salame no sine de. Héçe bútore Jibril aláihis salam asé, no sine. فقربه إليهم, hána muúntu diye. Gór bai hána no há. Ikhwan, hána zeéñtte niki no há, Ibrahim aláihis salam dor aági. Tóile ehón hána no hár ar keén hoiyó? Hána hoó nai, tuáñralla goijjí de no ni? E hotá hoité cormai. Kiyólla? Gór bare ekram gorón yián gór bar hók. Hoó na, no háile ze baijjaiyum. Tóile ibá añí ekram goillám ni? Ibá to ekram no. Iín hána halla goijjí de tuáñra no háile? Tuáñralla goijjí de no ni, tuáñra hoó na? Hétolla uggwá manúic noiya biya goijjé, hóor góror mazé aiccé, dorus kura diyé, íte háillai faibo buli de aijja háillai aiccé. Hána háiyore zaibar cómot leké de dorzar mazé, hóoror bari, modur bari. Modu háiye de tolla. Tóile hóore ar tolottú leké de bar bar aile ar kiyór bari, kiyán no hoó. Fottí din aile mafis modur bari. Ikhwani, hána hoó na, no hoó endilla, no hoór ká, hé no, no hoó. Kiyólla no hoór ká, yiánor mani, en hada i'tiraf. Tuáñra no hoór ká, tuáñra háiye mani tuñí añárar fursot do na. No hoór ká, yián no hoó. فاختار أسلوب جميل. Ibrahim aláihis salamor uslub. اختار أسلوب جميل. Ki hoiyé? فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Tuáñra no hoó niki? أنتم ما تأكلون. Tuáñra no hoó niki? Tuáñra no hoó niki? No, zedona fani di. No hár. Ki fani no hoós niki? No hoó niki? Ibá hoó eno no hoó, no hoór ká eno no hoó. Tuáñra no hoó niki? Fusár loi. فإذا يا إخواني، ek tarjama Kuranor mazé kalimat borabor gorí tarjama gorí no zainle beci muckil. Eçé hoódde, قال ألا تأكلون. Tuáñra no hoó niki? Hoó na. فأوجس منهم خيفة, dhorai zaiyé goi, e mozar hána muúntu dekí, hána no hánor mani. Tuáñra honó dhahait né? Ikhwani, mumin hoó de ibá bóle ibar muk yián, sehera yián, aina. Aina hoó de yián Arobi hotá tamaman. Manúic uggúa añáre hoó de, mone mone hoó de, hoó de dhoilla Arobi hotá tui añárar hotár mazé ainno. Tuáñr ín beggún nugi Allah mashi mashi. Aina yián Arobi hotá, هذا ما يمشي. نهائيا ما يمشي, yián dahá diya foribó. Aina yián Arobi hotá, keén aina yián Arobi hotá? Mane óibo na. Aina mani? Computeror ham hone ki gore né de? Computeror mazé kessú leikké. Sábabar age, tibar age tui ki gore? في معاينة قبل الطباعة. إيش معنى معاينة؟ إيش معنى عاين؟ Aina ziyán niki hoóir añára. Aina. Ayana, Arobi hotá ayana mani suge saiye. Ói háitte. Te aina mazé ki gorí di? Cída mari diba no haçe ekka moto mazi. Ehón ar aina ene lager, jowalor mazé kemera asé, kemera salu gorí diyaré, cúndor gorí cída ita mari di, bade alada moto bon gorí di. Yar ze no zani tar to cíkai ehóne buli. Ainar muúntu di aiyaré, góre góre mela asé bóle, dóro ek góror mazé biya ór, hítar ózer fua uggúa bou banai biya der, añár ummá dawot diyé, añár bou ecár baade di boiccé de háñzi bella goré 12 baji. Karon bou añár ibá der mane hóros. Ki toré hóros dedde no, tuáñre biya dedde no, biya dedde ibá ar uggúa, añí ki homi zaiyum niki? Ziín lagabi laga, tui bour fua no faribi né, hé, enke maiyafuain istislam dito no sa. Aina duwa muúntu diyaré. فعاين وعاين, aina, namuna, sample, هذه من المعاينة, suge sai. Tóile ainar ham ki? والمؤمن, mumin bandar sehera yián مرآة, aina. Mumine dilot ekkán, feñsot ekkán, ín no zane. Dhor lagile mukot aái zagói dhor yián. Kúci lagile mukot aái zagói kúci yián. Muúntu añci dahái bútore, toré loiyum daháim toré. Uottú añci. Ín mumine no zane. Muúntu ek dhilla, fusóttu ar dhilla. Hoódde hodún manúic, يعطيك من طرف اللسان حلاوة. Hoódde zilor muinnattú tuáñre micthi diyé. يعطيك من طرف اللسان حلاوة ويطعن ظهرك بالخنجر, súri loi tuáñr fith said dóro gorí súri yián golai diyé. Lekin uottú ki diyé? Huzur, ahyanan hodún fuainde cóitani goré de, ín fólanaye dosanaye goijjé no hoilé biccác no lage. Zaman telefónor mazé maincóre ezonor ezone zalai. Engori kiyólla zalar buli hoiyaré. Itarattu kacif lagai, zaman kacif ibá to beci dhoóñr manúic ibá. Lombor uçé barna giya nizam lagai. Te lombor zedde niki uçé, lombor haro ebbe jiranor baze yabo. Ebbe cída ó mazi no zane de ibá. Ó besar nai to hala nafsiya giye, alhamdulillah hala nafsiya. Itare telefón mari mari fottí din zala. Usamihuni, añí yián wakiya kissa fottí. Itattú hala nafsiya giye zala de tolla. Ze fan há de, macállah, duwa tin dóre de fan okku bañdí. Toi telefón mari jiranor fuainde, itar mazé sal nai, uottú há de sai táki. Ite jawal telefón tengori tulé, no matile, no matibi niki? Tui maijjé tar telefón no asé ki? Sek mar kella gesa? Tui. Telefón no fottí dui din bade telefón bodola fore. Ere bekkún hala si goile ere kessú nai. Kella gesa? Gom lage ne sa? Uçé de deken niki? فما فيش آینہ. Ibrahim aláihis salamor sera dil loiyaré fuan. هكذا المؤمن. Dhor laiggé, mukot aigiyói. فأوجس منهم خيفة. Ferista ókkole zedde niki dhor de yián suke deker, ar no lare Ibrahim aláihis salam. Ar deri yó no goré. Hétolla hoó de córiyotor mazé من قواعد الشريعة تأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز. تأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز mani, honó hájotor oktor mazé boyan no don, cubai rakí don, ar motto gorí aró don, هذا لا يجوز. Hájotor ottór mazé hon, ziyán zettún hájot óiye, hettún mazé hámaha boyan diya. إذن الآن Ibrahim aláihis salam dóra giyé. فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف, no dhoraiyó. Subhanallah. Yá, yá sura ibát. Allah tabaraka wa taala hoódde hondilla. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه, háma zedde niki át no der, نكرهم وأوجس منهم خيفة, dhoraiyé. قالوا لا تخف, no dhoraiyó, إنا أرسلنا إلى قوم لوط. Añáráre Allaye de feçáiye de Lutor koumor hañsé. وامرأته قائمة. Bou kinare diya tákkil, kiyólla hono sis no dise de, aní dibálla. فضحكت. Áñci uiththé, ketkeçe áñci uiththé, ya subhanallah. Kiyólla? Ítara bicí olor, bicí naformani gorér. Tóile ó báiyain ól, naforman bonda ólore ador gorón muminor sifot. Naforman bonda ólore naforot gorón muminor sifot. Dile dile naforot gorón. Hono dare dile hoziya gorón goi zaiyóre tui endilla no, hítalla hedayot magon. Subhanallah. وامرأته قائمة فضحكت. Ketkeçai áñci uiththé. فبشرناها بإسحاق. Allar feresta ókkole bacárot diyé, tuáñr eggúa Allaye fua diyé. Fua íbar nam ó tuáñr diyé Allaye. Fua íbar nam Ishak. Ya Allah. Fua yó, nam ó, hoyat ó, fua íbar biya yó, fua íbar nobi yó. Edún bacárot? Na. Hoçé faiyó yián? Ezzan hoçé faiyó? فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Ishak baade Yakub, tóile Allaye tuáñre dur hoyat dibo de, Ishake biya gorí, Ishak uggúa fua óibo, fua íbar nam ó Yakub, Allaye tuáñre bacárot ó diyé, nam ó diyé. Iín toban hoódde, zedde Ismail aláihis salamore bafe kurbani dibolla buliyóre Mokka Corifor mazé Ibrahim aláihis salam accíl, accíl de cómot Hozorot Ibrahim aláihis salamore Allaye hábot dahár. Fua Ismail aláihis salamore zor gorai félar diyan. Tóile kurbani dibolla zedde niki toiyar ói giyói, Allaye añáre dahár. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. إخواني، من جمال الآيات القرآنية. Hozorot Ibrahim aláihis salame hábot dekér ek mottó, dui mottó, tin mottó. Fua íbare zor gorai félar diyan. Fua hoddúr óiye, boc hoddúr óiye, Allaye hoódde بلغ معه السعي. بلغ معه السعي mani bafor fúañti zai adar ainna ham gorí fare. Tóile háli gó duñri fare de, ai fare de, héddúr no. Allahu alam, hodún ulama ókkole hoódde hoccá óiye, ar hodún ulama ókkole hoódde aijjó gura 12 bosóijja, takriban attiyo de asé endilla lage, Allahu alam. Lec, lianno Allaye hoódde, فلما بلغ معه السعي. Fúañti, bafor fúañti zaiyóre ham gorí fare de, háli gó no. Tóile héen cómot bafe zedde niki hábot dekké, fuare mataiyóre buzadde, قال يا بني, ó futuinna, إني أرى, añí dekídde. Ikhwani, añárar zobanor mazé lugot asé náki nái? Añí dekkí, añí dekír, añí dekíyum. Tiniyan maáni uggúa né náki tin maáni? Cízekkán de Ibrahim aláihissalame dekí félaiye. Dekí félaiye no hoó, fuare hoódde, إني أرى, añí dekídde, hoçé, في المنام, hábor mazé, gúmor mazé. Tóile ó bazi, tuñí de ehón sedol. Toóu hoódde, إني أرى في المنام, añí dekír de hábor mazé, أني أذبحك. Azbah maáni zor goráiyum. Zabih maáni zor goráiyum. Zabah maáni zor gorái félaiyum. Tóile Ibrahim aláihissalame fua ibáre ki zor gorái félaiye de héndilla deikké, náki aijjó súri loiyóre zor goráibo de, náki zor gorádde? Ikhwani, ahyan hodún lofzoye bicí forók goré. Hotá hoói zanile bicí forók goré. E fua ibáre en no hoó de ki, añí gúmot dekkí de añí toré zor gorái félaiyí, en no hoó. En hoilé fua ibá aitté táile. Gola zuriyaré fua ibáre zor goráile, ítar dil zodi Allalla no de óile, e thuttíttu aijjó bari giyólla háa foredde dil hóraf ói zedde lanóni. Thuttíré honíkka dekíle ze ziyót dekó mari félo. Kiyólla? Hoódde de fú di. Thuttí fú diyaré honíkka bicí gorí faribo. Thuttíré hát guci beggún zoli zaibo, honíkka kinara aile. Walakin dil hóraf de. إنما الأعمال بالنيات, niyot loiyaré. Tóile fua ibáre gola zuri ainní de óile, añár gura fua, añáttu bol asé, añí zor gorái diyí de óile, añí na, ziyán Allaye hoiyé yián goillám. Tói añár fuar dil hóraf de óile, gola zuri añár fua ibáre zor gorái diyí de óile, tóile fua ibá hoçé zaibo? Hétolla hoto maincé ikká ikká zagói. Uggúa fua bóle dáñsor fúañti goillí. Maye fusár lodde, "Ó fut, tui dáñsor fúañti ki?" Hoódde, "Húrul ain faibálla jonnotor mazé." Maye hoódde, "Ó fut, tor hálate boinné de toré biya gorónor mazé razi no, Húrul ain razi óibo niki toré biya gorónor mazé? Tui age no asíli, cúndor gorí bassa na." Góror mazé egana asé de hálate boin, hín de razi no. Tolla añí hoódde Húrul ainor razi goráir, tui age uzu ó. فإذن يا إخواني, fuaindóre bíraiyóre, hoçai boçai razi gorón, yián bola zuri anon tuáñra bála, خاصة في فعل الخير. ولذلك من أسباب, hodún fuain añáráre gura táke gom, tahfizot za, hefzohánat za, nomaz dua foré, zeto bocó hoccó, heto beháño. Ahyanan, mu ahyanan, añáráre tahfiz añáre niki faltu tahfiz de óibo. Oinno tahfizor hoi no fari. Fuain bicí duk gorí fuain foitte foitte den 25 juzu aiyé, 25 siyara aiyé. Ahyanan háñt siyara aiyé, baade ita fandi zaibo. Yá ar hoggúa siyara asé de, í fori háfez boni zagói na. Yá ite mone mone añí dhoóñr ói giyói. Yá ítara hone fáñci bader, yá mustaze tahfizor mazé, gura fua uwar loi zendilla gorí sole, ítar loi en gorí sole, kiyólla hoóde الميزان واحد. كيف ميزان واحد؟ Ite nebi de ar háfez de dui siyara asé, tin siyara asé de. كيف ميزان واحد؟ Gura gura gín loi dile fuan ne. Au góror mazé yó ítara honó kimot no der, tóile rastat dui fañs faiyé, akser fuain dar gorí bocói bari. Kessú bocói loi, forfojja mikká óile óiye. Tóile ite 25 siyara, 27 siyara, da, da, da. Lec! Gura dai de ite fonná foijjíl de, kilor dóre, fidar dóre, ador goríyaré no. Tóile zeén niki maye bafe fua ibáre mariyaré, dóriyaré, bola zuri hefzohánor mazé ainné, bála hemot ainné. Héndilla zodi dilor mazé bála ham yiánor, Kuran hefzo goré de yiánor muhábbot dilot dito, fua ibáttu gura óile de yián muhábbot yián uçí no zaito. Gura dai dor cis yián bicí boro cis. Hétolla Ibrahim aláihis salame sobok dede, fuaindóre bora zuri no goijjó, fuain ibáre ano, lekin ítar dilor modé age ador gán. Hétolla hoódde, só hotá ba keén cúndor gorí hoór. قال يا بني, ó futuinna, Allah, Allah. Ó fut, cúrur mazé fuare ador gorí fut hoiyóre dhakiyóre hotá hoó. Age galali gorí félai baade fua ibáre zodi ó fut baade ó dada en hoilé to no fúnibi de. Kiyólla? Hálas, e dil bon ói giyói. Tui age galali gorí félaiyos. Yá fut baade bazi ba dada hoilé, hakku hoilé, jeça hoilé, íte no fúnibo, no fúnibo. Lekin age cúruttu ze sabili dorza kúlde. Ó fut. Ya Allah. Bafe yá ki hoibo de? Ibtidaul kalam, hotágan cúru gorédde, يا بني, ó futuinna, إني أرى, añí dekír de, في المنام, hábot dekír de, أني أذبحك, añí bóle toré zogoráiyum de. Hada mudari, أذبح, zogoráiyum. Mane, en no hoilé añí zogorai félai. Añí zogorai. La, leno zogoron yián beci hot. Al haya, insanottú foranor lalos asé. Uggwá gura fua, 6 maicca, beci 1 bosóijja, hítare kulot loi eri di fare no, sai eri tuáñra engori berai diriba. إشفاقهم في الحياة, no moribálla. Uggwá bilaire de sala, uggwá fara aite sala berai dire. Kiyólla? Moitte no saádde, mootore honóki fosón no gore. Bilai uggwá rastat istirahat mazé añçedde, rijal golai bag asé, bag asé, tini ki loidde diye dur. Kiyólla? Foranor lalos beci boro de hétolla. Tóile ehón gura fua ibáre, añí toré haçi félaiyum hoilé, toré haçi félaiyum deikki en hoilé, yá keén óibo? Hétolla hoódde, أني أذبحك, añí bóle zor goráiyum de. فانظر ماذا ترى. Ó fut, añí to kúmot endilla deikki. Tui mocuwara keén dos, añí ki hoó sai? Añí deikki de yián ki añáre ki buzá sai? Añí deikki de yián añí to tuáñre buzái. Yián hábor tofsir hondilla, tawil hondilla, buz hondilla, ó fut añáre ki hoó sai? Ya Allah. Bafe keén ador sáte hoiyé, ze bafor hé fua no óibo. Ibrahim aláihis salam aijja na baf óiye, ek zomanar mazé fua no óiye. Fua táite bafe gottú nera zedde nerar gottú. Hé oktot fuaye bafore hoódde, سلام عليك, ó bazi, salamote salamot. Tuñí bafe añáre mari faribá, jejjeçai faribá, baijjai faribá, gottú nelai di faribá. Lekin añí fuaye tuáñre uldha uldha honódin honó hotá de no hoiyum. سلام عليك. Salamote salamot, aró ki hoó? سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. Ó bazi, añí tuáñlla Allattú guná maf saiyum. Ikhwani ajib. Hétolla zeén insane maa bafolla formandari gorí zo, héndilla notija híbar fuaindor bútore deké. Kan Ibrahim aláihis salam baf mucrik de yián no sá, كان بارا بأبوه, bafolla ere formandari gorí zindigi gorí giyé, Allah Ibrahim aláihis salamore héndilla fua uggwá diyé de. Fuare muçe eén hoiyé de, إني أرى في المنام أني أذبحك. Añí hábot dekír de, añí bóle tuáñre zor goráiyum de. فانظر ماذا ترى. Ó fut, tuáñr mocuwara ki, keén buzó? Hér somot fuaye hoódde, يا أبت افعل ما تؤمر. Subhanallah. Bafe hoiyé de, يا بني, ó futuinna. Mani, fuaye hoódde, يا أبي, ó bazi, افعل ما تؤمر. يا أبي mani añár bazi. يا أبت, ta uggwá diyé de, ta ibáre ki faida de? Ya subhanallah. Ó bazi, ó mor bazi. Ekkán añár, mor, hás, holizar bútoijja mani, fuaye aró bec. يا أبت, ó bazi re bazi, افعل ما تؤمر, tuáñre Allaye ziyán amor gorér, yían gorí zo. Subhanallah. Ikhwani, Ibrahim aláihis salame ze hotágan fuare hoiyé, héçe honó en hoiyé né, aññí to hábot dekkí, lekin aññí nobi, añára nobi óile hábot dekí de ín Allar amor, hámaha gorí za foribó, yían honó hoiyé né? Te fuaye hotá yían hontú né? Ó bazi, tuáñre Allaye ziyán amor gorér yían gorí zo, hoitó lofzó íba hontú né? Ikhwani, Ibrahim aláihis salame fua íbare de, fua íbar maáre Mokka diyar mazé eri, Allar amor de étalla Cámor decór mazé giyé. Añárar e zobanar beçiya nile keén óibo? Fuare ki hoibo, "Ó fut, añár fua óile bodola loibi, tor bafe ki goijjé hoibar asé?" Añárar eçe fattór cere fala eriyaré, uçe buar guas diba de dade giyé, "Ó fut, añárar to Allah nái, añáralla bisar nái, tui fua no niki? Aññí, añár honó hók nái niki?" Iín hoi di fua íbar ati hottór gorí fela, hottór gorí fela. Tóile fuaye bafore ar honó izzot no goré, honó kodor no goré. Hásotan uggúa insanottú uggúa, duwá, tinnúa bou óiye de óile, fuain hodúne bafor uldha uldha sole. Kiyólla? Ó añár bafe añár maáre beci zulum goijjé, aññí bodola loibolla hazi sáb. Tui hontú hazi óiye? Añár maar uore beci zulum óiye, to tuáñr uore honó beci zulum óiye né? Faya ikhwani, fuaindóttu, yáni honó uggúa insánottú bou uggúa ók, duwá ók, zetó óibo. Fuaindór maaye gura de, fuaindóre ze buz de, buz yían tái zagói. Bafor uldha buz no do. Bafe eén eén gorér hobor nái, no buzáiyo. Fuaindóttu ín tái zagói. Hínor zoriya muúntu bout hoziya, biyadobi ói zagói. Hétolla hoódde, يا أبت افعل ما تؤمر. Ó báiyain, yíanor mazé maar dór beci óito fare, maa yían age hoi fare, "Ó fut, añára eçé así de yíanor mazé naraz no óiyo, yían Allar hókum. Tuáñr baf nobi, Allaye ziyán hoiyé yían goró de, Allaye hoiyé de yíanor baáre honó ham no goré. Tóile añáráre eçé eri zon goi yían Allar hókum. Nobi ókkole hábot deké de ín Allar hókum." Iín maaye buzáiye de hétolla, aijja foóila motto bafe fuare saitó aiccé de, héçe hábot endilla deikké, direct fuare en hoór, direct fuaye hoódde, افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ó bazi re bazi, añáre soborgar banda ókkolor bútore fabi, incá Allah. Subhanallah, incá Allah. Lec, incá Allah beci zoruri. Incá Allah yián asasi ham, honó hamot. Bazarot giyé ekzon, uggwá manúic bazarot giyé, tará zor bacé de. Rastar mazé manúic uggwá aile, "Ótbe hoçé zor?" Hoóde, "Nakkasor bazarot zaidde." Kiyólla? Kura kiniyum, mas kiniyum, fiyas kiniyum, alugula kiniyum. Taib incá Allah hoó na. Hoóde, "Allah, tuáñra hoto manúic ere duniya yiánot. Añár ze hoto tiañ asé, bazaror mazé bazar asé, héçe añáttu incá Allah ekká hoó fare. Duanot zaile añáre incá Allah de en hoilé dibo, náki tiañ dile dibo? Nas mat diyí. Suge zella deké héndilla. Añí tiañ diyum, ite añáre bazar dibo. Héçe ki ór incá Allah? Zaiyé bazarot. Ek suraye zute guri át di, tiañ gín mari di. Ite bazarot zai, añáre kura de, añáre mas de, añáre ín de, añáre ín de. Te fucá dese na, tiañ dese na? Ze hombol át di saát de. Tiañ kene giyói? Hawa uri giyói. Suraye mari giyói. Hon suraya? Hoi no fari añí. Duainne hoódde uçá, hotá hoite hotá no hoódde ne. Héndilla tuáñra añáre bout din. Ói añí, añár górot gorba asé, abar ze bazar yián niyot rakí farim né, górot zai tiañ an goi, añí baikká no di. Tóile zedde naki no der, ita to amodde góror modde tiañ la ana hobe. Ó foilar ita ar modde lot fai, "Ó bái, bazarot giyós, Tor bazar hoçé? Hoóde, thiañ ín sur ói giyé, incáallah. Thiañ ín incáallah, thiañ ín sur ói giyé. Incáallah hoódde ri ela foóila no hoó, ya hoó no forer né? Hoóde thiañ ín sur ói giyói, incáallah. وهذا خطأ. Hóboror mazé incáallah héndilla no, في المستقبليات. Aibó de hamot, incáallah. Tóile yá hoódde, ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Yíanot Hozorot Ismail aláihis salame hokkán ham goijjé. Awwalan, bafore itminan di. Dui lombor, dhor no, guwala añára ki manúic hoibar no hoó. Tuñí añáre faiba en hoiyé de. Añí héndilla no hoó, añáre héndilla faiba. ولذلك دائما الإنسان العاقل nofsóre gura gorí, nofsóre dhoóñr kuwala de honnó, bekuf gó. Tóile añáre endilla faiba. Tin lombórot, incáallah hoiyé. Sair lombórot, añí háli giyé sóbor goijjúm de no hoó, maáinno Ismail aláihis salamor age héndilla holla honó ki no de. Honó ki nizor foran di no fare. Hé, ene holla lagai di, añáre zogora félai honó ki no de. Tóu hoódde, ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Incáallahu sabiran mani tuñí añáre sobor gar bonda faiba. من الصابرين mani añáre yó sobor goré de bonda ókkol dóre faiba. Ismail dilla sobor goijjé de añáre dehái diba. Hétolla hoódde Allaye, واذكر في الكتاب إسماعيل. Ya Rasulallah, tuáñr ummot ólore Ismail aláihis salamor kissá hoó. Ken Ismail? إنه كان صادق الوعد. Hásá wada wala manúic ekkil. Hásá wada wala ne? Nam hásá wada wala. Wada yián hoçé? Bafore hoiyé de, يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Añáre sobor gar bonda faiba. فلما أسلما وتله للجبين. Zeén hoiyé héen nofsó gosái di. Bafe fuare neçai, tual fattór ikká gorí di, atikká bafe dekíbo buli. فلما أسلما وتله للجبين. تله للجبين. Fattór ikká tual di. وناديناه أن يا إبراهيم. Añár torfóttu awaz aiyóre hoódde, "Ó Ibrahim, قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين." Ziyán añí deháiyi, tuñí yián goijjó, hálas, ói ibáre ar zogora no goijjó. Dile zedde niki mainné hoiyé. Uggúa fua Ibrahim aláihis salam ottó ibá. Hondilla gura bocót faiyé de fua. Ar uggúa bou asé de bas. Ze fua uwá de fua uwár maáre hoiyé de Mokka eri eri aiccé. Yar baade bout bosór baade zaigói aiccé ar hoódde bou ibá zor gorí fela. Allaye ziyán amor goijjé yián zedde niki razi óiyore goittó aiccé. Allah tabaraka wa taala hoódde fua ibá zor gorí. Ar uggúa fua tuáñre hadiya dilam. Hétolla ó bái, eno honó sis tuáñttu sinta fercani lage de óileyo, Allalla bóli honó sisore tuñí dibálla, Allar ham goríbálla toiyar óiyo de óile, Allaye ham yián tuáñre maf gorí di. Aró bout ehsani óibo. Zendilla niki Boni Israil Musa aláihis salame hoódde tuáñra goru fuza goijjó. إنكم ظلمتم أنفسكم, nofsore beci zulum goijjó, باتخاذكم العجل, gorure sóida goríyore, ebadot goríyore. فتوبوا إلى بارئكم, touba goró, فاقتلوا أنفسكم, haçahaçi do, nizor nofsore nize haçi felo. Héen goríle tuáñrar touba kobul óibo. Ítara haçé na. Ítara uggúa goru haçibálla buli hoittár sual goijjé. Ekkán baade ekkán baade ekkán tin motto Allar nobire sual goijjé, yá nizor foran de félaibo, haçahaçi dibo, la, la, ítara no goré. Toi ki goijjé de ítara? Ó yián kobul goijjé ítara. Tanfizor mazé haçahaçi no de, dile dile mainné, Allaye hoódde, ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. عفونا mani, añí maf gorí di félai. Tóile Allaye maf gorí di félai mani ítara haçahaçi diyé? La, haçahaçi no. Hétolla ítara dilot ainné, yiáne kafi. Ó bái, ene loi murobbi ókkol dilot ainné kafi. Yá Ibrahim aláihis salame zeddin ainné, Allaye Ismailoré yó maf gorí diyé, yar bade bacárot diyé. وامرأته قائمة فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Aiccé taajjub óiye, hoódde, قالت يا ويلتى. Ó Allah, keéngorí óibo? أألد, añáttu fua óibo de, وأنا عجوز, añí burá ói giyói. وهذا بعلي شيخا. Subhanallah. أألد وأنا عجوز. Añí burá ói giyói, añár zamai yó cék ói giyói, cék mani bocadar no. Tóile añí burá óile añár zamai burá no, buijjá no? انظروا إلى الأدب. Keén adob ola maiya. Añí burí, añár zamai buijjá hén no. Añár zamai bocadar no. Ikhwani, hondilla adob. Zamai endore keéngorí ar mazat. Zamair uore, nizor uore, burá diyan loiye, zamaire yián no. Mane zamai burá. أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. Añár zamai cék, cék mani bocadar no. إن هذا لشيء عجيب. Yián beci taajjub. Ferista ókkole juab dedde, أتعجبين من أمر الله. Allar amor ottu taajjub ódde tuñí. رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Allar rahámot tuáñr gór bórai, há, tuñí keéngorí Allar rahámot taajjub ó. Ar ekku mumin ke zaite mone accíl, lakin خلينا نوقف هنا. أخذنا وقت طويل. Allah toufik dile, inshallah, aiyédde muhadara Masjidul Arkani. طبعا هذا من حيث اللغة غلط. ما فيش مسجد الأركاني. من حيث اللغة غلط. Lakin tadil goron nan bála. Tuáñr nam zete tuwai félaiye, añí zaiyóre hoto nam iyan bodoli di. Hoto bosór óiye tuwai félaiye. Mashallah, tuwai tuwai hatta Kuba dai masjid. مع أنه هذه المساجد nam iyan no tuwon, khalas, Masjid Kuba ekkán ekkán óiye. Hailla binna arzona ere, ezzon Kuba tuwai di tarare barik beci dibo, arzona are yattu barik bole Masjid Nabawi tuwai félaibo kore. عشان يصير أكبر من قباء. Arzona ere Masjid al Haram tuwai félaibo. فبالتالي يا إخوان، هدوا شوي، خذوا الأسباب. Tóile báiyain, aiyédde muhadara Masjid al Arkani في أم النبع. من حيث اللغة غلط، ولكن عاد هم بكيفهم. فين هذا المكان؟ حتى أنا ما أعرف. صالح الأركاني. فين هذا المسجد الأركاني؟ ما رحنا قبل كده؟ المهم، aiyédde no saniya, امسكوا ضياء. Aiyédde يوم السبت يوافق تاريخ كم؟ Allah toufik dile, inshallah, aiyédde يوم السبت. فلما ذهب عن إبراهيم الروع. Aiyát kiyólla diyé de, dhor hoóde insánore keén keén goré. Dhor zaile goi insán íba keén goré. Yáni dhoror októt Ibrahim aláihis salame firista inore ki manúic buli buzí aré dhore awaz no mile. Ehón firista de hoi fari aré hoziya goré tará. Dhorór októt uggwá manúic hondilla, dhor zai baade hondilla. Ízan ya ikhwan, dhore insánore ki ki goré? Allah toufik dile awwal haja nakhud, dhor hodin ki? Ibá uggwá endilla bol de ajib bol. Dhoror mazé insánor de en bol aiyé de. Dhoro manúic uggwá ekamat ekamat kessú nái. Rastat añçi no fare, ítar kiyan báñgi giyé de, íba sór na de asté zane. Dhora gari dekíle. Hajma murtadda di far or bize bize alat. Ítar age hone ki foóñsi no fare. إذن هذه القوة تولدت من الخوف. Dhorottú. Dhore héndilla héndilla hamol goré. Dhore keén keén goré. Ikhwan, añára e manúicoré guwari no goijjó. Allah ye hoódde Ashabul Kahf zamanat zedde niki manúic odun goille, itaráre gúmot deikké, fuain ziín gúmot asé ín gúm, tará sifot endilla ói giyé de, لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. الواقع, manúicor zamanat aññí deikkí, dhoraiyí dai, mane, Allah ye hoódde baraks, endilla dhora dhoraiyé de age daiyé, baade dhoraiyé. لوليت منهم فرارا, daiyé age, age da, baade da, age da. أول اشرد، لوليت منهم فرارا. Dhori, daiyé, dai baade uçe foóñssu de héçe. Yá héyal aiyé de, ín añára ki deikkí? Ó Allah, yá dhoraiyé de. في البداية ما في إلا شيء واحد، حط رجلك، ادعس، دغري. لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. إذن يا إخواني، هذا الخوف قوة عجيبة. Allah toufik dile, إن شاء الله نأخذ الأسبوع القادم الخوف ماذا يصنع. Dhore keén keén goré. Ikhwani, onora murobbi ól, decóttu añçi aiccé de, héndilla honó manúic asé né mosjidot? No tákile farar mazé óile nái. Zodi dhor no goré, dhoriba, haçi félai de dhoriba no táke. E Borma Córif eri diyaré Mokka Córif aitó né? Zodi cántit táito, amanot táito, dolore zor goródde dhoriba no táito. E rasta gula ín añçi añçi aré. Ettór masafa, sahih, en Allar hukum aiccé diya. ولكن الخوف ماذا يصنع؟ Dhore insánor dilor mazé keén keén aní, ki ki gorí de. Ek zamanar mazé ekkán zagat larái, hon zaga no hoó. Larái óil diyala, dec yían dhoóñr. Hoçé hone saáro uggwá maijjé, zara suk badi, eçé maincór górot tágar mazé kessú ki der, kessú kis der, ar kessú mugor mazé ín der, hoçé saáro uggwá maijjé hoó. الخوف ماذا يصنع؟ Dhor, dhor hodin hondilla. Ahyanan, hodún manúic eka maiya asé, furuc dekíle háñga dhora de. Furucor muúntu diya gerele, eka masé nusale, ah, ah, thík asé, ah. Ite dhore, khalas. قمة الخوف، الخوف ماذا يصنع؟ Idan maincóre añára guwari goittám. هذا إبراهيم عليه السلام. فلما ذهب عن إبراهيم الروع. Idan ya ikhwani, añí edún hoi félai, añí de haftalla yián rakí di honnán, ar-raw kiyóre hoó? Dhoror maratib hoddúr asé? Kiyóre khauf buli hoó? Kiyóre khashiya buli hoó? Kiyóre rahba buli hoó? Kiyóre raw buli hoó? هذه مسميات, Arobi lofzó. Masalan, al-khauf wal khashiya. Allah ye hoódde, khauf Allaré zeite dhora, Allar khauf zatte zatte asé. Lekin zibá khashiya asé, híba alem ólottu asé. Kiyólla? إيش الفرق بين الخوف والخشية؟ Dóro masalan, añára beggún mosjidor bútore uzor uggwá fúinni, dorozar baáre. Dhoóñr awaz, bum gorí uiththé de awaz. Dhoraiyé né añára beggún? Dhoraiyé. Kiyór awaz íba hoói no? Sá bade zon hoóde hone ki nenillo, eçé kaár abar adda abar dorom ore futte aga boro zoli zargói. إذن عرفنا الآن حقيقة هذا الصوت. Toi yala, yañçu hafe. في البداية هذا كخوف، هذا الآن خشية، لأني عرفت, añí sinní yala. Hétolla alem ulama ókkole Allaré يخشون، إنما يخشى الله من عباده العلماء. ليش؟ لأنهم عرفوا الله, Allaré sinní. Allar kuwwot, gozob sinné, tóile فهو يخشى, Allare bec dórai faribo. فإذا نحن عندنا مراتب الخوف، الخشية، الرهبة، الروع. Ibrahim aláihis salam ore ibá honnúa, فلما ذهب عن إبراهيم الروع. Hondilla dórai. Allah toufik dile, إن شاء الله يوم السبت القادم في مسجد الأركاني في أم النبأ. هذا أم النبأ؟ طيب، إن شاء الله دول. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.